L'enfer s'approche. Mets ton iPhone froid contre la tempe. Laisse apparaître à la tristesse ton égarement, celle pour qui la mer est inséparable des cendres. Une sirène qui vécut trop longtemps dans les bois. Ses écailles s'accrochent à mes chansons, à mes refrains. Une berceuse se balade entre les scaphandres parmi les vents. Les clochettes s'agitent, on entend de loin quelques tirs. Comme une vieille qui s'en va revoir son prêcheur d'évangile. Ton iPhone glisse, tel un sac en plastique le long de ta joue. Le sommeil arrive, n'allume pas le sonar, répond la morue. C'est encore toi qui l'avais porté, traversant l'océan. Riant de sorte que le Nil émeraude s'en allait en fumant. La nuit s'approche dans sa bulle de feu. L'appel reste silencieux. En bouclier d'argent et cloué sur la porte à l'entrée des cieux. Dans un casque de plongeur se promène le soleil sous la neige écarlate. Chante-moi ta chanson, la tristesse, pour que ce monde éclate. L'appel reste sans réponse, on entend s'envoler un aigle griffon. À l'autre bout, une voix qui fait la pub sur ton iPhone. Ou bien c'est l'oiseau de feu qui crie et se bat contre le temps, comme cette tristesse et sa voix, en dehors de tout entendement. Juste avant le réveil, quand les points de suture réapparaissent, des blessures à peine essuyées, des morceaux de verre flottant dans le sang,
l'âge des gens endormis, de la neige, des feuilles mortes, de l'herbe épaisse. Ne pleure pas, ma chérie, car le mal est inexistant. À l'heure où plus personne ne s'occupe de l'avenir, où le coq est servi au dîner dans une argenterie familiale, tout fut emporté, sauf Mein Kampf, en train de ressurgir. Ne pleure pas, ma chérie. Car le bien n'est pas important. Les oisillons morts, serrés dans leur nid, s'écrasent par terre. Les dauphins se noient dans la mer, face au dernier recours, recherchant leur salut chez un dieu interdit, muet, éphémère, où notre immortalité est en jeu d'équilibre permanent. La faim, la destruction, la mort et la peur, péchés originels, tous ces hommes invincibles, sans aucune intention de nuire, et où seulement l'amour aspire, avale la saleté des mortels. C'est lui qui nous sauve et qui nous fait rire en même temps. Ваше превосходительство, красные в городе. Генерал Кравчиков, карты сданы. Et maintenant, ma chérie, il est temps de pleurer. Il est temps. J'observe la nature humaine depuis ma fenêtre défoncée. Quand ses émanations reviennent impitoyables, insensées, une dernière braise se consume pour réchauffer mon triste esprit, rêvant d'une route en bitume, car la nuit, les chats sont gris. Mais quand les faux-semblants retombent, les apparences disparaissent, tu vois que cette bière et cette tombe n'est qu'une basse-cour en détresse. Sévissent des rutes animales pour des fauteuils de l'emploi. Il y aura un jardin de paille de l'Ukraine jusque l'Alaska. Il rend renifle d'une narine, faisant même peur aux corbeaux. Qui d'autre nos femmes mettront au monde? Ma fenêtre se brise en mille morceaux. Un hibo en piluche s'envole. La cocaïne suit son chemin. Un chevalier perdant sa boule derrière son cheval alarmant. Le son amer d'une trompette. Et puis, depuis un vieux cellier, une araignée ressort sa tête.
en redingote du prisonnier. Du même goulag et sur une chaîne, le long des barbelés posés, on conduit les jeunes qui traînent. Ô Monseigneur, ayez pitié. Ils furent jadis des Salomons, des tsars en toge écarlate. Ils seront pères et fils sans nom, de Dieu des illustres camarades. Ce qu'on nous cache restera beau, intransposable dans une langue, une hirondelle dans un manteau, chaussant des palmes, inhabitable. Cette existence n'a plus de goût et plus d'amour collatéral, car des mensonges se cachent partout, tel un monstre dans une cathédrale. La musique est en délire, comme l'étoile sur le front. Plus t'avances, plus ça s'empire. Quand t'arrêtes, t'as l'air d'un con. Mais il existe des danseurs du tango autour du gaz. Ils ont quatre yeux de menteur pour rendre l'ozone dégueulasse. Plaçant un respirateur sur leur visage blasé, ils misent l'âme sur l'automne et les filles du palais. Les soviets, l'acier, l'opium, la faucille et le marteau, et qui fauchent pendant que dort Dieu du peuple, Amoripo. Les mouches tournent autour de l'herbe en frôlant les roses du thé. Les musiciens, c'est de la merde, les poètes à massacrer. C'est le vide dans sa bagnole, se promène l'air perdu, surgissant depuis sa tombe pour fuir l'armée de salut. Notre héros s'élance, tranquille, à côté d'une belle prairie, en profitant de son rôle sous les ordres établis, dans un coma sans alcool, entre l'amour et le mal. Il demeure, et puis la frôle. Cette affaire. Idéal.
Une chose est sûre, le bonheur est partout. Dans cet abîme où traînent les étoiles, dans ce marais dangereux et sinueux, je devrais me taire. La conscience me le signale. Sur le passage des chevaux, le long de nos chemins, sur l'odeur vaine du pain, du feu qui se consume, sur le fait que nous sommes de véritables crétins. Mais vous le savez déjà, et votre esprit l'assume. Or qui sommes-nous, qui nous épaule surtout? Même les abeilles retrouvent leurs compères pour que le ciel ne se transforme en boue. Une seule question, est-ce qu'il fallait le faire? Ne t'endors pas mon cœur, ma bien-aimée, sur ce plateau et en dessous des cartes, les courants d'air sont en train de passer et la lumière arrive, c'est le divin qui parle. Cerise fleurie, éclate de l'intérieur et puis s'envole. Le maître Jedi collectionne des prix. Le maître du sang se penche sur le bémol. En tribune gitan, surgit de la nuit, surgit de quelque part. Autour des mariages et le vol du bétail, le Jedi verse de l'iode à Gare et envoie plein de colis à Baby Yar. Bouge pour devenir en jeu en violon noir fait jouer quelques notes et le silence d'un orchestre dieu fait remplacer les chutes hivernales de rires en or en forme du passé. Et le ballet qu'on retrouve dans les spams, les pasternaks sont désormais pressés. Mais ils sont morts, et même les mains des stams. La pluie arrive dans un imperméable glacé. La terre tremble, mais sans baisser la garde. Car les SS n'ont jamais existé. Tout comme les purges, les camps et les goulags. Thank you.
Chingachgook s'éteignait, le dernier Mohican. Sa chevelure s'était du poivre piquant. Son corps du safran, pourpre de cachemire. Et son pénis du tabac, dans mon délire. Cuisine des lents condiments. La cuisinière par derrière, le frigo par devant. Faisant face à la fièvre, au visage pâle. Ses pensées branches de thym dans une boule de cristal. Nous étions dans le trafic de la vallée des ancêtres. Au milieu des bouteilles, des déchets et des miettes. Traversant la pluie avec ses codes barres. Il buvait de l'eau de vie car il en avait marre. Délirait sur le sol, abattu par les flics. Portant des menottes autour d'un pique-nique. Où es-tu, ma patrie, aux sourcils d'hermine? Où des scalpes de troupeaux gisent derrière les mines? Ozonic le plus proche traînant sur le bitume. Des bagnoles iroquoises, des gorilles en costume. Au loin des dachas et auprès des apaches. Sans rituel ni chicha, des cherokees malgaches. Et notre jeunesse qui passe dans ce genre de bouchon. Sur nos cœurs des sachets, des joints, des chaussons. Et dans chaque chausson, des gobelets en plastique. Pour boire à nous et au dernier Mohican, à la trique. Quand nous aurons oublié notre Dieu, le soleil et la neige, que la perfection soit un défaut inconsistant, nous nous endormirons dans une arche accompagnée de nos femmes pour y nourrir les girafes, les singes, les éléphants.
l'apocalypse passera, faisant agiter des déluges comme des étendards. Le Wi-Fi disparaîtra, les tablettes seront fausses, voire bidons, mais une âme égarée fera du stop, car elle sera en retard, pendant que les ours, les loups et les singes nous nourriront. Les vagues se déchaîneront sur leurs cuisses recouvertes de savon à linge. Des mythes bibliques s'envoleront vers l'expression du silence. Car il faut bien avouer que lorsque nous étions des sauvages, des centaures, des sirènes, et d'autres créatures survivantes. On rêvait des maisons où vos êtres bouffent et pètent avec des congèles remplis de boulettes et de pelingas, une lanterne à la poupe et une autre laissée aux oubliettes afin que la troisième s'agite chez le capitaine où toute vie s'éteint. Je suis en compteur d'une déserte plaine. Une lueur qui agite l'horaire du robinet. Dieu merci, Dieu lui-même est en quarantaine tous les jours de semaine et de l'année. Vous vouliez une vie simple, une vie tranquille? Une mort en dehors des passages bibliques. L'heure arrive, les mots purs, les mots infinis. On les tient dans nos mains, au-dessus de l'abîme. Les jardins seront vides de branches et d'hommes. Les enfants épargnés dans les cavernes du vide. Et les chiens des promeneurs, comme des crevettes grises, emportés au loin par des martiens sordides. Blottissant nos horreurs contre le doute et la peur, que feront désormais nos nations des esclaves, enfoncés en bâton dans le trou du bonheur, se saouler, se trahir, ou changer de chemin. Cette souffrance est longue comme une entourloupe. Qu'arrive-t-il à nous autres? Quelqu'un le sait-il? Car même si on quitte nos pages sur Facebook, le royaume des cieux nous remarquera-t-il? L'été arrivera, c'est sûr, ou peut-être. Les tribus de Soros pourront s'apercevoir comme des pensionnés s'agrippent à leurs miettes tout au bout d'une corde calcinée et noire. Et sans la lumière, sans eau ni chauffage, on va se recoucher sur nos draps étalés pour encore regarder quelques cruelles images de la mort qui sévit sur le dernier gilet.
les ronces d'Akhmatova envahissaient mes vers. Sans rêver de grand prix, de cises et de pierres. Au rein, dans le foie, les archanges sanguinaires filaient devant mes yeux, furtifs et bondissants. Car même quand je m'en rendais, la paume de la honte, en fleuve aux bras ouverts, t'asperge de son jus, comme ces steppes infinies, placées sur des ressorts, depuis l'herbe du troupeau, jusqu'à l'herbe du troupeau, enviant la première neige, plus honnête que l'amour. Si t'y crois, tu tombes. Si tu aimes, t'es de trop. Il faut se rendre compte qu'on ne sauvera personne. Car nos âmes souricières sont parsemées de morts. Alors sois calme, souris. Tout n'est qu'une vaste blague. Les cendres que chaque vent oublie derrière soi. Une pause qui apparaît au fil de l'attente, depuis l'air du troupeau jusqu'à l'air du troupeau. Дело правое, победа будет за... Comme des livres interdits sur une place publique, on nous brûle à la fin de journée, là où viennent les chiens et les chevaux aussi, afin de pouvoir se chauffer face aux cendres que suivent les corbeaux noirs et les flammes qui ne font que danser, où les mots ne possèdent plus aucune âme car ils n'ont plus aucune vérité. Comme nos êtres qui sont tous à l'abandon et perdus face à l'obscurité où les chevaux et les chiens répondent à leur nom, car nous sommes leur seule vérité. On nous brûle comme des pages qui sont de trop, les poèmes de nos temps modernes, mais leurs pinces de fer avec leurs étaux sont trop faibles devant nos repères, où le vent sent l'odeur de la chair brûlée et les mains enfoncées dans le sang. Pourquoi vit-on sur cette terre aimée? Et pour qui y vit-on si longtemps? Nos lettres s'éparpillent sur la plaine autour de cette terre frigorifiée où le vent s'acharne sur les pommes d'amour, sur Newton finissant par tomber. Le mensonge est une occasion nouvelle, une page blanche encore mal arrachée dans l'ivraie où souvent sème à la pelle le vrai et pas la vérité.
Le grand veneur jette son regard biaisé sur des champs dévastés que l'abandon afflige, pour qu'on comprenne que même l'éternité est l'unique privilège de ceux qui nous dirigent. Au mois de juillet, l'Ukraine reste explosée. Un goût amer de mer plomb est un parfait présage. On s'éloigne dans l'ombre afin de se cacher, alors que la créature encore nous dévisage. Dans un coin perdu, quelqu'un se tient déjà, en masque de tortionnaire, le sang sur le visage. Des livres sont brûlés, le fiel dans la vodka, le monstre est parmi nous, et c'est vraiment dommage. Alors qu'on boit la vie, qu'on mange du pain noir, loin de ces pogroms, ces viols et ces massacres, on ralentit un peu, on profite du moment, car on aime tant les monstres et tous les autres malades. Мною принято решение о проведении специальной военной операции. Au ralenti en terre, on profite du moment. Car en même temps, les monstres et tous les autres malades. Au ralenti en terre, au ralenti en terre. Готов и жестче сказать. Я думаю, когда вы проснетесь, люди, ваши дети идут воевать против детей Украины. Вы что, с ума сошли совсем? J'irai l'annoncer aux Grecs, aux Romains, aux Slaves qui vivent dans un sommeil. Je suis le seul à connaître le chemin vers ce silence qu'on tient par une oreille. Tu me demandes quel est ce savoir, à qui est-il avant tout destiné? Toi, pour que tu puisses entrevoir ces choses nouvelles que clament nos destinées. C'est un envol et non pas une descente, ce n'est point un silence religieux, un ordre nouveau rempli de l'espoir, de sons, de sentiments humains. Et beau. Un monde transparent, sans faux fuyant ni spam, sans clou mal enfoncé et sans le verre brisé, et où ma mère est
toujours bien vivante, où tout se réalise et l'homme est muet. Et tout ce brouhaha, ces cris d'enfants malades, ces explosions si proches, ce râle d'ennemis, ne touche plus les tympans de mes camarades, en inondant de sang les rives infinies. Et maintenant, écoute ce même silence, ce même éclat plein de colère et sans pitié, s'éloigner comme si tout le monde se tenait ensemble, à chaque instant, pour en millions d'années. Et on ne fera plus de mal à une abeille, on ne volera point, ne trahira jamais, car tout n'est qu'en profond sommeil, en vrai silence, où vit l'éternité. En beau jardin, où marche une peluche, souviens-toi de celle que t'as aimée, où il suffit de se prendre par une oreille, pour que enfin ces guerres soient terminées. Ne se rend sûrement pas compte de ce désordre sale et dégoûtant. Et le déluge du monde n'aura pas encore lieu demain. Parce que les gens promènent docilement leurs chiens. Parce que les gens nourrissent consciemment leurs chats. Alors laissons-les tuer d'autres personnes, inventer d'autres dieux, écrire des livres ratés, salir leurs toiles d'horreur, il leur manquera toujours une main forte et un fouet cuivré. Car l'humanité reste esclave de son propre bonheur. Il faudrait pourtant vivre tordant les queues aux cochons, recherchant le rooming parmi les siens, imitant des oiseaux, observant la naissance des fleurs sur les monts, car la beauté est si grande qu'on peut en devenir inconscient. Les genoux serrés contre nous, on attend que nos journées prennent fin, et dans nos yeux, constamment embués par le vin, passent des cavaliers pâles sur quatre chevaux vaillants, et derrière eux, des vagues et d'autres tribus dans le vent.